الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа нилъеца рехсей гьабила, бицина нилъеда Аллагьас тӀад лъуралъун бугеб аманат, гьелъул хӀакъалъулъ. Кин нилъеца гьеб Аллагьас тӀад лъуралъун бугеб аманат тӀобитӀулеб бугеб, тӀубалеб бугеб? Цинги кин нилъеца цинги гьеб аманаталъе хӀакъ кьолеб бугеб, кин гьеб баччулеб бугеб, кин гьелъие нилъ хиянатлъулеб, нилъеца гьелъие рекӀ гьабулеб бугебали. ХӀакъикъаталда, нилъ ругоха Аллагьас тӀад кӀудияблъун бугеб аманат лъурал Аллагьасул лагъзал. Гьелъул хӀакъалъулъ Аллагьас хирияб Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, жиндицайилаха гьеб аманат баккизе гьабунила, цинги чӀахӀияб жиндир махлукъат, Аллагьас бижарал чӀахӀи-чӀахӀиял махлукъатазул зобалазде баккизе гьабунила, ракьалде баккизе гьабунила, мугӀрузде баккизе гьабунила, гьел нахъ чӀван чӀанила гьеб баччиялдаса, гьеб тӀаде босиялдаса. Гьел хӀинкъанила гьеб Аллагьасул кӀудияблъун бугеб аманат, гьелъие хӀакъ кьезе кӀвеларин, гьеб цӀунизе кӀвеларин, гьел нахъ чӀван чӀанила. Гьанже инсанас гьеб тӀаде босанилаха гьеб Аллагьасул аманат. Гьанже нилъеца пикру гьабеха, гьел бищун чӀахӀияб бугонаниги, зобалазги, ракьазги, мугӀрузги къабул гьабичӀеблъун бугеб гьеб аманат тӀаде босиялдалъун инсан мустахӀикълъулев вугоха, цинги Аллагьасда аскӀоб кириялъе, ялъунани Аллагьасда аскӀоб гӀазаб-гӀакъубаялъе. Цинги гьикъулел руго гъо зобалазги, ракьазги, мугӀрузги гьеб тӀаде босиялдалъун жидее щиб букӀунеб. Аллагьас абулеб буго, нужеца гьеб босанани, тӀубанани, нужее жиндир рахъалдасан лъикӀаб жазаги букӀине буго, нужеда гьеб цӀунизе кӀвечӀунани, нужее гӀакъуба-гӀазабги букӀине буго абун. Гьедин абураб мехалъ гьел нахъ чӀван чӀана, гьезда кӀвечӀо гьеб тӀаде босизе, баччизе. Адам аварагас, гӀалайгьиссалам, гьеб тӀаде босана. Суал бачӀунеб буго, гьел, гьеб кӀудияб махлукъаталъ тӀаде босичӀеблъун бугеб аманат кинила гьев Адамица тӀаде босараб? Кинила гьесда кӀвараб гьеб баччизе, тӀаде босизе? Гьелъие хъвалеб буго гӀалимзабаца, гьес гьеб тӀаде босанила, гьев алжаналда вукӀун, алжаналъуса къватӀив вахъинавун вукӀиндал, гьес алжаналъул нигӀматалги чӀамун, гьел нигӀматазул лаззат, алжаналъул нигӀматал гьесда лъан рихьун рукӀиндал, цӀидасан алжаналде тӀадвуссине бокьанила гьесие гьеб аманат баччиялдалъун. Цинги Адамицаги абулеб буго, жиндица гьеб баччилилаха дур кумекалдалъунил абун Аллагьасде. Цогиги гӀалимзабаца абулеб буго, гьев Адамида жаниб Аллагьас лъун букӀанила нилъер МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къуват. Гьеб къуваталдалъун баччараб бугила гьес гьеб аманат. Гьанже муъминчияс, бусурманчияс гьеб аманат тӀаде босиялдалъун, гьеб аманат баччиялдалъун, цинги гьев жужахӀалъул цӀаялъе хӀарамлъула. Гьедин абулеб буго. Цинги гьеб аманаталъе хиянатлъиялдалъун кафурчи дуниялалда чӀвазеги, ахираталда жужахӀалъул гӀазабалъеги мустахӀикълъулила. ГьедигӀан кӀудияб жиндир амру, кӀудияб жо буго гьеб аманат. Гьанже гьадаб аяталда жаниб, хирияб аяталда жаниб Аллагьас абураб, «Инна гӀараднал аманата» абураб гьадаб аманат, гьелъие Къуръаналъул тафсир гьабулел гӀалимзабазул гӀемерисез абулеб буго, гьеб аманат абулеб жо бугила динги шаригӀаталъул тӀадкъаялги, шаргӀалъул тӀадкъаялги динги бугила гьеб аманат абун абулеб жо. Гьеб аяталда жаниб рехсолеблъун бугеб аманат абулеб жо, гьеб кколила инсанасда тӀад лъуралъун бугеб динги шаргӀалъул тӀадкъаялги. Гьанже нилъеда лъазе кколаха, Гьеб аманаталъул хӀакъалъулъ абунани, гьеб аманат кколеб буго, гьеб динги, гьеб диналъ тӀадкъалеллъун ругел, шаргӀалъ тӀадкъалеллъун ругел таклифалги, гьеб аманат абураллъун бугеб тӀабигӀат, хасият, сифатги киналниги хириябщинаб жоялъул эбел. Кинабниги берцинал сифатазул сайидат, гьезул хан. Берцинащинал тӀабигӀатал жиндаса раккулеб ицц. Цинги Аллагьас жиндир лазадерида амруги гьабураб гьеб аманат цӀуне абун, гьелдалъун жиндир аваразабиги берцин гьарураб, гьелдалъун жиндикьа хӀинкъараллъун ругел, ай Аллагьасукьа хӀинкъарал лазалги хирияб Къуръаналда жиндица реццараб, гьединаб беццараб, гьединаб хирияб тӀабигӀат кколеб буго гьеб аманат, аманат цӀуни. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين هم لأماناتهم ووعدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون». Ай, Аллагьас Къуръаналда реццулел руго гьединал чагӀилаха гьел, лъикӀал чагӀи реццун абулеб буго, муъминзаби, жидеца аманатги, жидеде гьабураллъун бугеб, жидеца гьабураллъун бугеб къотӀиги цӀунулел чагӀилаха гьел. Гьединго жидеда тӀад лъураллъун ругел какал гьелги цӀунулел. Цинги рукну-шартӀ тӀубан, цинги гӀужилъ бан, гьел каказдаги тӀадчӀи гьабулел абун реццулел руго хирияб Къуръаналдаги. Гьанже гьелъ бицунеб буго нилъеда, гьелъ бихьизабулеб буго нилъеда гьеб аманат тӀубай, цинги къотӀи тӀубай, гьеб жо кинабниги инсанасе бугеб талихӀ, гьеб рохел, гьелъул кӀул букӀин. Цинги гьелъие гӀоло буго нилъеда БетӀергьан Аллагьас амру гьабулеб нужеца аманатал тӀурай абун. Цинги аманат тӀубалеб бугонани, щивав чияс жиндида тӀад лъураллъун бугеб аманат тӀубалеб бугонани, нилъеда лъалеб жо буго халкъалда жаниб, обществоялда жаниб хиянат, рекӀ, цоцал гукки гьеб жо дагьлъула. Аманат тӀубалеб бугонани. Цинги гьелъги нилъеда бичӀчӀула халкъалда жаниб хиянат, рекӀ, цоцал гукки, цоцазе хиянат гьаби гьечӀонани, цинги гьеб общество, гьеб жамгӀият букӀуна къуватаб. Гьеб аманатги тӀубалеб гьечӀонани, хиянатги гӀемерлъун бугонани, цоцалги гуккулел ругонани, цоцазда божилъиги гьечӀони, нилъеда лъала цинги кинаб общество, кинаб жамгӀият гьеб букӀунебалиги. Гьанже жакъа нилъеца пикру гьабе нилъ ругеб заман. Жакъа нилъ ругеб заман данде ккве гьанже гьалда. Жакъа нилъ ругеб заман киса-кибего хиянат гӀемерлъараб, аманат дагьлъараб, лъугӀизе гӀагарлъараб аманат. ЛъугӀизе гӀагарлъараб. Гьединго мунагьаз, фискъуялъ бергьенлъи босараб, цинги ракьалда тӀад гьел квешел гьабураб. Гьедина заман бугоха жакъа нилъ ругеб заман. Кутакалда чиясе цӀунизе захӀматаб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо мажлисалда вагӀза гьабулаго, гьикъулеб буго гъосде: «Я Бичасул аварагилаха, متى الساعة, къиямасеб къо кидалила чӀолеб? Къиямасеб къо кидалила чӀолеб, аварагил?» абун. Гьанже аварагас жиндирго бицунеб букӀараб хабар продолжать гьабунила, чӀечӀила гъоб суалалъе жаваб кьезе, цояца абулеб буго, аварагасда рихханила гъоб гьикъизе гъодин. Цогияца абулеб буго, аварагас жиндицаго гьабулеб калам лъугӀизегӀан чӀун вукӀанила, цинги калам лъугӀун хадуса аварагас абулеб буго, кивила гъов гьикъулев чи вугев. Цинги гӀадамазда гъорлъан вахъун вачӀун гъос абулеб буго, жив вугила гьев гьикъулев чи, я Бичасул Расул, кидалила къиямасеб къо чӀолеб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة». Аманат халкъалда жаниса лъугӀараб мехалъ, тӀагӀараб мехалъ, гьеб аманат гӀадада хвараб мехалъ, мун балагьун чӀайила къиямасеб къо чӀеялъухъ. Гьеб бугила къиямасеб къо чӀезе заман гӀагарлъараб мех. Гьанже нилъеца бицанаха, гьеб аманат щиб жо кколеб? Аманат динги нилъеда шаргӀалъ тӀадкъараллъун ругел авамирал. Мисалалъе босанани как. Нилъеца щивав бусурманчиясда тӀадаб, гӀакълу лъаялда вугев, балугълъарав чиясда тӀадаблъун бугеб жо кколаха как. Какалда цебе босанани, гӀакъида, инсанасул гӀакъида, рекӀел чӀей. Аллагь цо гьави, авараг ритӀухъ гьави, ахир къиямасеб къоялда божи, хӀисаб-суал букӀиналда божи, махӀшаралда тӀаде рахъине рукӀиналда божи, кинабго гӀакъида, гьагъаб гӀакъида цӀуни, нилъеда тӀад бугеб аманат буго. Гьеб гӀакъида цӀуни. Гьединго нилъеда тӀад бугеб аманат буго, мисалалъе, как, диналъул хӀуби. Нилъеца гӀужилъ базеги кколеб, гӀужилъ тӀобитӀизеги кколеб, рукну шартӀалги цӀунизе кколеб, гьеб какги базе кколеб Аллагьасукьа хӀинкъараб, цинги хушугӀ-хӀузуралдалъун цӀураб ракӀалдалъун. Гьанже жакъа нилъедаго борцеха гьеб. Гьеб как нилъер кинаб букӀунеб? Жакъа нилъер чан чияс гьеб какалде кӀвар кьолеб бугеб? Цинги, алхӀам, аттахӀияту битӀизабизе рачӀа, проверка гьабизе рачӀа абун имамзабаца ахӀи балеб бугонаниги, балагье чан чи гьелъул ургъелги гьабун вачӀунев вугев. Чан чиясул гьеб как кӀалалдасан суал букӀунеб бугеб, лъалареб жо гьикъи букӀунеб бугеб. Дуниялалъул жо гӀемер букӀуна нилъер гьикъизе, цӀехезеги. Доб рагӀалде унги цӀехезе цӀехола, хадурги лъугьуна. Гьебале, гьеб буго гьедигӀанасеб къадаралъ, цинги гьеб ургъел гьечӀолъи гьеб жо буго нилъер, гьеб какалда аскӀоб бугеб хиянат. ХӀисаб гьабе нилъеца, ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, как бан бахъараб мехалъ Аллагьасда гьарулеб букӀун буго: «Я БетӀергьанил, гьаб какалдалъун жиндие гӀазаб-гӀакъубагӀаги гьабуге», – абун. ХӀасан устарас. ХӀасан устар руго, къуддиса сирругьу, тӀухьдузда хъван батулеб жо буго, гьадин нухдасан вилълъун унаго, жиндида ракьалъул, рухӀчӀаголъи, хур хералъул, цӀул гьецӀоялъул тасбихӀ рагӀулев вукӀарав чи. Цо нухалъ унаго, магӀарде унаго, дова тӀаса вугев чиясда вихьун вуго, гъо цо бакӀал тӀадегӀанги щун нахъвуссун унев. Нахъвуссунги ун, цӀидасан вачӀун вуго. Гьикъун буго дос: «Устарил, духъа жо бортунищ букӀараб, щай тӀадвуссарав?» – абун. Гъос абулеб буго: «Гъо бакӀалде щвезегӀан жив Аллагь рехсолаго вачӀанин, гъоваса тӀадехун унаго, цинги Аллагь рехсечӀеб мехалъ жиндида дове тӀаде щвараб мехалъ гъоб кӀиябго ракьалъул цоцазде къец балел рагӀанил, гьав муъминчи жинда тӀасан Аллагь рехсолаго ана, дуда тӀасан рехсечӀого ана», – абун. Гьелъ цӀидасан тӀадги вуссун, цинги Аллагь рехсанил жиндицайилан абунха. Гьединав чи вуго ХӀасан устар, къуддиса сирругьу, нилъее баракат щваяв, гьес гьарулеб букӀун буго как бан хадуса: «Аллагь, дуца гьаб какалдалъун жиндие гӀазаб-гӀакъубалъе гьелъигӀаги батугеги», – абун. Гьелъул нилъеца хӀисаб гьабе, нилъерго кигӀанасеб кӀвар гьеб какалде бугеб, кӀалалде бугеб. КӀалги гьеб жо нилъеда тӀад бугеб аманат буго. Цинги кӀал, мисалалъе, чан чияс гьеб кӀал хвезабулеб жоялдаса чи цӀунулев? Квана-гьекъей гьеб жо буго гӀицӀго цинги загьир. Лугби, хӀарамаб жоялде балагьиялдаса бер, хӀарамаб жоялъ гӀенеккиялдаса гӀин, цинги кӀал, гъибат-бугьтанлъиялдаса, бициналдаса, мацӀ гьабиялдаса чан чияс цӀунулев нилъер? Гьеле гьеб къадаралъ нилъ гьеб аманаталъе хиянатлъулел чагӀи кколел ругоха. Гьединго закат. Жакъа къоялъ гӀемерисев чи даран-базаралда вараб заман бугоха, гӀемерисев чи абунаниха. Даран-базар. Чан чиясул нилъер жиндир гӀужда бахъулеблъун бугеб закат букӀунеб? Чан чияс гьеб бахъулеб? Чан чияс гьелъул ургъел гьабулеб бугеб? Гьеб жо гьеб даран-базар гьабулеб, даран-базар бахъизе гӀура гӀорхъоде щвараб боцӀи бугев чиясда тӀад гьесул габуралда бугеб аманат буго закат кьей. Гьес гьев вугеб бакӀалда ругел факъирзабазе бугеб хӀакъ, гьезие кьезе кколеб хӀакъ буго гьесда тӀад бугеб аманат. Гьеб жо кьолев чи чан вукӀунев нилъер? Гьеле гьеб буго аманаталъе хиянат. Гьеб жо ккола, гьеб аманаталъе хиянат гьаби, Аллагьасеги, Аллагьасул Расуласеги хиянат гьаби. Гьединго хӀаж, нилъеца босе жакъа гьеб хӀежалде ине, цинги рес бугел чи чан вукӀунев нилъер нахъ бахъулеб гьеб. Цинги васасе ригьин гьабизегӀан, яс росасе кьезегӀан, цинги вас цӀализе лъезегӀан абун, чан-чан сабаб батун нилъеца гьеб нахъ бахъулеб. Бугогури гьеб. Гьанже гьел ругоха шаргӀалъул динал тӀадкъаял, гьединго цохӀо гьезда къокълъараб жо гьеб аманат гьечӀо. Гьеб аманат буго жакъа нилъеда тӀад, цинги бетӀерлъи гьеб жо аманат буго. ВукӀа росдал бетӀер, вукӀа районалъул бетӀер, вукӀа цинги Дагъистаналъул хӀукуматалъул, жакъа гьеб бетӀерлъи гьеб жо буго гьесда тӀад бугеб аманат. КӀудияблъун бугеб аманат буго гьес жакъа тӀаде босараб. Цинги нилъеда лъалаха жакъа кин нилъеца гьеб тӀалаб гьабулеб, хӀакимлъиги, бетӀерлъиги, хъулухъ-ишги рухӀ кьун тӀалаб гьабулеб гьеб жо кколаха хӀакъикъаталда жиндир тӀаде гьеб кӀудияб аманат Аллагьасда цебе тӀаде босулев чи. Аллагьасде щвараб къоялъ гьикъизеги бугеб, кин дуца гӀадлу гьабураб, кин дуца бусурбабазул маслихӀатал цӀунараб, кин дуца гьеб аманат тӀобитӀараб гьикъизе бугеб. Гьединго щивав бусурманчи гьев чи вуго жиндир гӀакълуялдаги, диналдаги, жиндир рагӀиялдаги, жиндир пишаялдаги тӀад гьеб жинде аманат гьабурав чи. Мисалалъе, чан чияс нилъер жакъа къоялъ тӀибитӀараб молодёжалда гьоркьоб, цинги гьеб гӀакълу хвезабулеб жо хӀалтӀизабулев чияс. БухӀулеб батананиги, гьекъолеб батананиги, гъорлъе биччалеб батананиги, гьеле жиндиде аманат гьабуралъун бугеб гьеб черх, инсанасул гӀакълу, гьеб жо, чӀаголъи, къуват, гьеб жо хвезабулеб. Гьединго чиясде аманат гьабураб жо буго чиясул агьлу, боцӀи-мал, лъимал-хъизан. Лъимер, жиндирго чӀужу, гьебги чиясде тӀад бугеб аманат буго. Гьединго чи жинде аманат гьабурав вуго, жинда аскӀор ругел цинги бусурбабазул, гӀадамазул бицӀцӀуниялдалъунги. Инсанасде аманат гьабун буго, цинги дуда сверухъ ругел гӀадамазул бицӀцӀуни абун. Гьезул боцӀи цӀуни абун, гьезул честь, къадру-къимат цӀуни абун. Жакъа нилъехъа чан кколареб гьеб? Чиясул боцӀи хвезабулебги, чиясул къадру-къимат хвезабулеб жо. ХӀакъикъаталда, цинги гӀадлу гьеб тӀад бугел чагӀазда бугеб аманат буго. Унтарав чи, гьев чи вуго тохтурасда бугеб аманат. Цинги хасго нилъер гьаб район хӀакимзаби, тохтурзаби, цогидалги хъулухъищал чагӀи рукӀунеб бакӀ буго, щивав хъулухъчиясда гьагъав жинда вугелъунги хъулухъ гьеб жо буго аманат. Гьесул габуралда баччаралъун бугеб аманат буго, Аллагьасда цеве щвараб къоялъ, кин гьеб цӀунараб, кин гьеб тӀобитӀараб абун Аллагьас гьикъизеги бугеб, гъосаса жавабги тӀалаб гьабизе бугеб. Гьанже гьеб нилъеца бицана аманаталъе хиянат гьаби, гьеб жо Аллагьасеги, Аллагьасул Расуласеги хиянат гьаби букӀин. Гьединго гьеб аманаталъе хиянат, гьеб жо кколеб буго мунафикъасул гӀаламатги. ХӀадис буго, лъабго жо бугилаха, лъабго гӀаламат бугила мунафикъ ватӀа вахъулеб. إذا حدث كذب, жиндица хабар бицунеб мехалъ, гьеб харбилъ гьереси бицунеб. Гьединго жиндица къотӀи гьабураб мехалъ, гьеб къотӀиялъе хилифлъулев. Гьанже гьединго жиндиде цо жо божилъи гьабураб мехалъ, аманат гьабураб мехалъ, гьеб аманаталъе хиянатлъи. Гьеб лъабабго жо бугила мунафикъасул гӀаламат. Гьанже халат гьабиларо, Аллагьас нилъеда тӀалъуралъун бугеб аманат цӀунизе тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.